Nun so' buone pe magnà, t' 'o garantisco! E nun se stanca mai chisto! Ma tu guarda nu poco, chelli nuvole m'arricordano chillu viecchio. Uè papà, quanto m'aggio pigliato? Bravo Gohan, comme l'hai pigliato gruosso? Si so' vero mammeta se so mangia. Comme se vere ca chilli rui teneno 'a capa fresca. Chella adda essere 'a coppia che vive ccà vicino. Zio, va, torna a casa, guarda che t'aggio purtato. Ma comm'è bravo 'o figlio mio. Ah, che stanchezza! Tu che dici? Ah, Gohan, facimmoce nu bello bagno. Scusa amore, l'hai preparato 'o bagno, eh? Nun ce 'a faccio cchiù cu tico. Ma tu 'o ssaje che m'è succieso oggi? Songo stato attaccato da nu cinghiale enorme. O marito d' 'a vicina ha accattato n'autovolante nova, 'e capito? 'A voglio pure io. Ah? Eh, scusa, ma io che aggia fa? St'autovolante? E po' nun tengo manco 'a patente. Allora fa ambressa e pigliatella! Pure Junior nun tene 'a patente? E che me ne faccio io 'e na patente? Buono, allora rimane accumminciate tutte e due a piglià lezione 'e guida abbascio 'a città. Come? Rimane? M'ite capito? So' stato chiaro? Adda essere chesta 'a scola 'a guida che c'ha ditto Kiki. Jamme a verè, ja. Ma ce le fa dicere pe forza ca manco io tengo 'a patente? E pe forza, cumpà, comme 'a fa o si no? Eh, magari in duje ce 'a facimmo. Beh, forse tiene ragione. Certo che 'e femmene 'e stu pianeta so' proprio combattive, ce vo' curaggio a dà ordine all'ommo cchiù forte d' 'a galassia. Eh, scusate, s'avisse chi è 'o signor Goku? Eh? Eh, songh'io, pecché? Ah, vabbè, piacere, so, songo l'istruttore vuosto. Scusate, songo il banco guaiato. Siente, vediamo fa sta quiete oggi. Scusate, ma site sicuro che state buono? Ah, non vi preoccupate, abbiate pazienza, che sempre, preoccupate, sempre a prima mattina, sono abituato. Voi se non sbaglio siete l'allievo mio, signor Junior, giusto? Venite, venite con me, facciamo un bello giro, così vedi pure la segnaletica, oi. Cchiù 'e n'insegnante 'e guida pare nu barattolo 'e miele. Nun te scurdà 'e mettere 'a cintura, o si no te fanno 'a multa.